Guys, ako lokké appun kumrígsudung guys. Daily litar rokké jikila gíkuné Appun Pegu bírmé bí gíyé. Okolo gínémmílo guys, édémíng kinnam lagapé last ropé video sém endpé kala dutoka guys. Daily litar rokké jikila gíkuné Appun Pegu bírmé bí gíyé Lakhimpur duté Ronganodi Pokonia High School field bolo gíyé, dance competition dung. Gotike guys, sékosi kapanamé mitpan sio January 7 tarik, kamangai-bo, 7 tarik dé bojéko duram na, moyowang kono yampok yumé dolo gíyé, Appun Pegu bírmé bí guys, séko séko supaklopé Appun Pegu bírmé bí kalila dumílo nolu kalai duté Ronganodi Pokonia High School bolo kangkap gílai guys. Yampok yumé do appíng ríksulangkupé Appun Pegu mé kangkol gílapé appíng séko séko supaklop kangkímaraji. Ar kangkírakom sin Appun Pegu mé kangkol gílapé yampok yumé do dance competition bolo gíyé Pokonia High School bolo gíyé Appun Pegu bírmé. Guys, odokké Appun Pegu ké lusunam kosin nolu tatpak líkpoto. নমস্কাৰ, মই আপোন পেগু। দোতাৰ ৰঙানদী যুৱক সংঘই অনুষ্ঠিত কৰা ডান্স প্ৰতিযোগিতালৈ মই জানুৱাৰী 7 তাৰিখে আহি আছোঁ। আপোনালোক সকলোকে লগ পাম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। নমস্কাৰ, মই আপোন পেগু। দোতাৰ ৰঙানদী যুৱক সংঘই অনুষ্ঠিত কৰা ডান্স প্ৰতিযোগিতালৈ মই জানুৱাৰী 7 তাৰিখে আহি আছোঁ। আপোনালোক সকলোকে লগ পাম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Guys, nolu tatdungai bopara Appun Pegu ké lusunam sém. Appun guys, silok video sogong aba jodi silok video sém kapop kamílo like, comment, share, ngok channel subscribe panamé mitpansu. Bye bye. Tata. Lérík video ríksulang.